aspiration. Nous n'avons de repos, hélas, sur nul rivage. Combien d'efforts sont vains, combien sont méprisés, l'hymne des grands espoirs nous a pourtant grisés, mais grisés trop souvent comme un mordant breuvage. L'homme voudrait, Dieu bon, sortir de l'esclavage et prendre son essor loin de ses fers brisés. Les heures seront conquis et les vents maîtrisés. Ne met-il pas déjà tes foudres en servage? Je ne blasphème point, j'adore ton décret, mais je suis curieux de savoir le secret de nos vices si bas, de nos vertus si hautes. L'homme connaît-il bien ta sainte volonté? Verra-t-il ton visage, ou le poids de ses fautes l'emportera-t-il donc, Seigneur, sur ta bonté? Ô pape, moi, je suis un vaisseau qui vogue au-dessus, toute voile au vent sur la mer vaporeuse. Je suis un phare aussi sur la côte pierreuse, et dans le ciel obscur, un rayon gracieux. Le front des matelots se penche, soucieux, quand le vaisseau gémit que l'onde se creuse, mais passant vainqueur dans la nuit ténébreuse, le vieux pilote chante et regarde les cieux. Le phare qui reluit sur la haute falaise, c'est la croix. Le rayon, lèvres de feu qui baise, et fin déceler les vagues, c'est la foi. Le navire puissant que bat l'ouragan sombre, qui franchit les écueils, fatigue mais ne sombre, c'est l'église du Christ. Le pilote, c'est toi. La lampe du sanctuaire, dans le temple pompeux où la chapelle nuit, elle brûle. Elle brûle à l'aurore, à la nuit, quand tout sonne méchante et lorsque meurt tout bruit. Bénis les soins pieux qui l'ont entretenu, comme une étoile d'or qui percerait la nuit. Dans l'encens de l'autel doucement il luit, comme un souvenir pur quand une amitié fuit. Elle illumine l'âme où la nuit est venue. Elle donne à l'arceau de nouvelles ampleurs. Elle sourit au juste. Elle compte les pleurs que les pécheurs vaincus répandent goutte à goutte. Souvent à sa lueur, dans la paix, j'ai prié. Serait-elle un rayon de l'hostie, oublié, avec l'écho des chants, sous l'adorable voûte?
La cloche sonne en ton vieux beffroi, la prière prescrite. À l'aube comme au soir, mon front est incliné. Sonne joyeusement, voici qu'un homme est né. Et le baptême saint la marque de son rite. Selon l'hymne d'amour en ta haute guérite, par un chemin de fleurs où tant ont butiné, s'avance vers l'église un couple fortuné. Sonne pour tous les nids que le clocher abrite. Sonne pour réveiller les échos endormis de nos bois odorants et de nos cœurs soumis. Sonne l'alléluia des tâches achevées. Tous ceux qui nous sont chers s'en vont comme les flots, et vers le ciel en vain nos mains se sont levées. Sonnent les longs adieux, sonnent les longs sanglots. Le sanctus à la maison. Par la fenêtre ouverte, on voit la floraison. C'est l'heure de la messe. Au loin, un clocher brille. Tout le monde est parti. Seule, une jeune fille va qu'aux soins du ménage en la pauvre maison. Une croix noire pend la blanche cloison. Dans son corsage neuf, la fillette est gentille. Au bout, la vapeur monte. Un chat luisant se grille, au poil d'où s'échappe un reflet de tison. Mais voici quelle heure teinte dans le ciel rose. Sanctus, Sanctus, Sanctus. La pieuse enfant pose le chou vert sur un banc, au clou le gobelet. Sanctus, Sanctus. Avant que la cloche se taise, elle tombe agenouillée, les bras sur sa chaise. Elle incline la tête et dit son chapelet. L'église du Saint-Sacrement. Garde, mon vieux Québec, ainsi qu'une relique, ces murs qui frémissaient à l'appel des clairons. Garde comme un soleil où nous nous éclairons. Parmi les fiers clochers, ta vieille basilique. Baigne dans le ciel pur ton sommeil catholique. Voici qu'il va s'orner du plus beau des fleurons. Nous qui sommes heureux, nous surtout qui pleurons, apportons notre pierre au parvis angélique. Comme un astre nouveau, Saint-Temple tu surgis. Déjà bien des regards que les deuils ont rougis se sont tournés vers toi, majestueux symbole. Sous le dôme où s'attarde un rayon du couchant, le doux sauveur du monde, au spectacle touchant.
mendie un peu d'amour, comme un pauvre, une obole. C'est sur d'âpres chemins qu'il faut se hasarder. Si quelqu'un te montrait la route qu'on doit suivre, jeune homme dont l'espoir est entier comme un cuivre, ne te détourne pas et sache regarder. Des mille appels trompeurs, Dieu saura te garder. Ne vide pas d'un trait la coupe qui t'enivre. Que l'on ait du plaisir ou du regret à vivre, le terme n'est pas loin. Nul ne peut s'attarder. À mesure qu'on monte au sommet de la vie, l'horizon bleu recule et la route suivie semble bien ténébreuse à plus d'un voyageur. Bien fou le révolté, mais souvent l'homme ignore comment Dieu tout-puissant, tu veux que l'on t'honore. Et devant tes décrets il penche un front songeur. Le bonheur. Est-ce un leurre divin vainement affiché? L'ouvrier le demande à sa hache, à sa lime. Le poète le cherche en un rêve sublime. Le jeune homme éperdu ne l'a pas déniché. Il n'est point dans le sol âprement défriché. Le vieillard croit le voir au passé qui s'abîme. Le riche le paierait de son dernier centime. L'esprit fort dit que Dieu, s'il existe, a triché. Ce qu'un jour nous apporte un autre nous l'enlève. Nous coupe du plaisir que notre main soulève, mêle une amère lie à son rayon de miel. Il n'est donc ici-bas nulle paix souveraine. Vous avez vu, pourtant, plus d'une âme sereine accepter la souffrance en souriant au ciel. Les anges gardiens, vous croyez à votre ange. Il marche à votre droite, vous couvre de son aile en votre dénuement. Et son amour secret vous parle ingénument quand un plaisir mauvais devant vos yeux miroite. Et moi, j'en connais deux dont la tendresse à droite, comme l'ange du ciel, nous guide sûrement. On monte sans malheur sous leur regard éperon, la sente de la vie, hélas, souvent étroite. L'un de ces anges bons vient, joyeux, se pencher sur les berceaux d'or l'innocence éphémère et d'un baiser sécher les larmes. C'est la mer. Et l'autre qui viendra doucement s'épancher dans une âme virile ignoblement jalouse pour la faire revivre à jamais. C'est l'épouse.
t'appelle. Dieu bon, mais aussi Dieu vengeur. Quand il parle de toi, l'homme te répétisse. S'il vante ta clémence, il arme ta justice. Et te prête parfois le bras d'un égorgeur. Ne sent-il pas son front se couvrir de rougeur quand il peint tes arrêts comme empreints de malice? Ne te point posséder, n'est-ce pas un supplice? Et quel feu brûle donc comme un remords rongeur? N'es-tu pas le seul bien? Qu'importe donc le reste? Tu puniras le mal, ta parole l'atteste, et ni un enfer se serait blasphémé. Mais j'attends sans effroi le tourment de sa flamme, car le ciel est partout où peut s'envoler l'âme, et l'enfer nulle part, lorsque l'on veut aimer. Le mendiant. J'ai, d'un cœur simple, enfant, mendié les années, pour voir courir les eaux et fleurir les buissons. Jeune homme, j'ai souvent, sous d'étranges frissons, mendié des amours, hélas, vite fanés. Tu mendies la gloire et sous mes métonnés, la plume devint mot, la lyre devint son. Tu mendies les biens, et toutes mes moissons ont été par l'envie ou la haine vannées. Je mendies la joie et c'était bien humain. La fidèle amitié qui console en chemin, le denier qu'au travail un maître juste accorde. Et si j'ai demandé quelques funestes dons, dans le foule des biens que ma bouche recorde, Dieu clément, je m'en dis aujourd'hui le pardon. Le calvaire. Là-bas, sur le coteau, j'ai revu le calvaire où nous allions prier le dimanche d'été. Et il flottait un parfum de douce piété au-dessus de nos fronts, dans la tiède atmosphère. Les prières en commun avec ton sévère. Christ penche la tête en son anxiété. Les oiseaux répondaient par des cris de gaieté. Moi, j'oubliais l'amène devant la primevère. Et les vieux sont partis, les jeunes sont vieux. Je les connaissais tous. Je ne connais personne. Et ne tressaille plus alors que leur voix sonne. Et toujours, les dimanches, à la clarté des cieux, la vieillesse dolente et la jeunesse fière, au pied du même Christ, font la même prière.